Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, wa ba'd. Avdive da ka družina amen nakratko panda jekhe vrstaja taro sihr, tari magija. Džanava deka but manuša tane iskušime akaleja, sar so džanena tumen da. Hem džanava deka adava i tano pharo životo. Čak da amen džanaja te vakera ponekogaš, verunen man deka o manuša kova soj tane iskušime akale nasvalipaja, akale bolesteja, deka rodena te oven medicinsko nasvale, pošukar vakerena, otkolku te oven akaleja nasvale ili akale iskušimo. Soske čačipaske, akava i tano pharo iskušenie, o Allah tebareke ve teala te lokharel sarinenge, hem koristinaja prilika te roda halali taro sa o manuša kova so te vakera našti resaja te odazivina amen lenge odma, sebepi odova but tane o manuša, but tane o problematike asavke, a me sijum korkori ko akava, hem odoleske potrudinaja amen sar so džanena ko anav e Allaheske tebareke ve teala te resa segde, izineja taro Allah tebareke ve teala, ama ako nekaste da našti resaja ko vreme, rodaja lendar halali, odova nane namerno, samo deka siem javerte, isi amen termina poveke, hem adaleske da na resela pes ko vreme. Avdive inšallah ka družina amen panda jekhe vrstaja taro sihr, tari magija, te zapoznajna tumen asavke da vrstaja tari magija. Prethodno kergjem lafi ko klipi deka postojnela sihr taro mangipe, taro ljubov ili odvibe brakija, sihr taro odvibe brakija, deka odvinena pes brakija, sebepi kerela pes magija, o manuša te odvinen po brako. Avdive inšallah nakratko ka družina amen javere vrstaja taro sihr ili sar so vakergjem tumenge preko prethodno video, te džanen deka isi but vrste taro sihr, ali amen nabrojnaja nekobor. Pa avdisutno vrsta taro sihr tano, te vakerav sihr kova so prividinela pes e manušenge. Ili ko romane ka vakera deka avela pes tuke deka kergjan nešto, a u stvari tu na kergjan odova. Agjaar ni isi asavki vrsta taro sihr, tari magija, kova so šaj te kerel pes e manušenge, hem te avel pes lenge deka kergje odredimi buti, a u stvari ola na kergje odoja buti. Sar adava, primer, aj me ka vakerav tumenge jekh slučaj, te ovel tumenge pojasno taro mlo lično iskustvo. Sine jekh, te vakerav, phuri manušni ko berša, avela pe lake sine non stop deka nekoj avela late khere, nekoj vikinela la, pa oj ikljola dži avri, te dikhel koj vikinela la, nane nikoj. Pa avela pe lake sar taro jekh puti deka nekoj nešto vakergja lake, iranela pes hem vakerela so, pa o manuša vakerela lake ništo be mi daj. Pa avela pe lake deka te vakerav, nakhla nekoj latar, sine akana akate nekoj, gelo peske nekoj, isi asavke nasvalipe da psihička, ali te džanen deka postojnela asavko da sihr kova so avela pes tuke deka nešto kergjan, a u stvari nane vrska odova, tu na kergjan odova, nitu pak te vakerav odola manuša na sine prisutna, na ale, nikoj na vikinela tut ako šunea glasija. Asavke vrste taro sihr postojnena, man sine man lično asavke situacije, jekh taro situacije tane akale phuraja, kova so lakiri familija sikiringja pes lake, vikingje man, gelem učingjem lake rukje, hem ki kraj ka doznangjem, izineja taro Allah, deka isi la sihr asavko. To jest la sine la te vakerav upra peste e phura bičhaldo džini kova so bičhalge lake, te šaj te kerel lake asavke psihička, te vakerav, problemija, pa izineja taro Allah tebareke ve teala, Allah mukhlja lake šifa, mukhlja lake leko, lečingja pes i phuri ili napuštingja la o džini, pa molinaja Allah tebareke ve teala sa te ovel peske šukar sar soj tani dži akana. Adava i tano te vakerav dokaz amenge ko islam deka postojnela hem asavki vrsta taro sihr. Te avel pes tuke deka kergjan odredime bukja, a u stvari tu na kergjan len. Asavki vrsta taro sihr sine, džanena, prethodno kergjem lafi ko klipija deka sine kerdo sihr e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem, hem ov sine obsihirimo taro jahudisko narodo, hem džanena tumen leske sine, ko prethodno video kergjem lafi, leske sine but pharo odova. Ali megju ko adava da avela leske sine poslanikoske sallallahu alejhi ve selleme deka, sar so vakerela i Aiša radijallahu anhu, vakerela o Abdurezak ko pilo Musannef, vakerela, prenesela govor e Aišakoro radijallahu anhu, hem vakerela i Aiša radijallahu anha, deka e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem avela pe sine deka sine le odnos pe romnencar, a ustvari le na sine le. Ko adava periodi dodeka kergje leske sihr, avela pe leske sine deka sine le odnos pire romnencar, a ole odova na sine le. Em, akate isi šubhe da taro nekoj koj so mangela te kerel, te vakerav, zabludime buke poslanikoske alejhi salatu vesselam, te čhinel leske fleka em te vakeren, e pa ake dikhea, znači avela pe leske sine deka nesave objave ale leske, pa na ale leske, odova nane točno. Soske da tele pomožingja le o Allah tebareke ve teala, hem akava avibe oleske, prividibe e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem odnesinela pes ko asavke bukja, a na ki objava. Odova i tano čisto taro o poslaniko alejhi salatu vesselam taro odola sumne soj tani javer tema. Bitno tano te haljova deka avela pe sine poslanikoske alejhi salatu vesselam deka isi le odnos pire romnencar, a ustvari le na sine le. Pa adava i tano dokaz, vakerena učenjakija, deka postojnela asavki vid taro sihr. Pa adaleske da mora te džanen deka ponekogaš, ako slučinela pes nekaske počesto te vakerel tumenge na be kergjum akaja buti, a ustvari ov na kergja la. Ma mislinen deka adala manuša odma, na vakerava na, džanela pes te oven hem asavke psihička da problemija, ali verunen man so phenava tumenge taro mlo lično iskustvo, ko pobare slučajevija desinela pes manuš te ovel opsihirimo ili te ovel le nesavo džini upra peste, kova so ka terinel le te mislinel deka odredime bukja kergja, a ustvari o manuš ni na kergja len, ili deka sine ko odredimo than, a ov na sine ko odredimo than. Ili te vakerav, panda nesave javera bukja, a vikingja le nekoj, pa ov uštilo, pa dikhlja, sine amen situacija jekhe ternea, o šejtani alejhi lane, se što kerela taro fitne hem smutne hem vezvese. Sine amen jekh slučaj jekhe ternea, khuvgja ko nikjahi, hem so desingja pes, desingja pes ov navodno te šunel pe romnja sar kerela nekobor puti kontra lestar lafi, kontra tari leskiri daj lafi, kontra tari leskiri familija, dela le narmajna, e manušna na sine la vrska taro adava, pa ale dži ko adava te mukhen pes da, ama počesto desingja pes leske akava, pa leskere roditelja sine primorime te vikinen ma, te čitinel pes leske rukija, te dikhel pes dali čače nešto isi e čhavea problemija, soske počmingja, hajde geli peske leskiri romni, počmingja te gnavinel posle pe daja deka leskiri daj nešto kergja, pa o dad, pa ov šungja, pa ov dikhlja, pa ov sine odothe, koga gelem te čitine čhaveske rukija, vospostavingja pe deka isi upra leste džini kova so terinela le sine te odvinel pes pe romnjaja. Hem adala i tane sebepija šubhe taro džina, kova so na sminena te ciden len hem te vakeren, na be, akava šaj nesavo nasvalipe. Oja, postojnela da asavko nasvalipe, na vakerava na, ali keraja lafi deka šukari te proverinen pes asavke manuša, ako počesto desinela pe lenge, panda jekh puti vakerava, te avel pes olenge deka odredime bukja kerge, a ola na kerge. Odredime manuša nešto vakerge lenge, ustvari manuša na vakerge lenge, nane vrska. Vikinela le nekoj, phraven udar, nane nikoj. Počesto asavke desibe koga desinela pes, te džanen deka postojnela asavki vrsta taro sihr, magije, te kerel pes e manušeske, hem adava khuvela direktno ki psiha e manušeske, hem kerela leske problemija e manušeske, avela pe leske deka kergja nesave delja, kola so ov na kergja len. Ili te vakerav, ponekogaš učenjakija vakerena, šaj te kerel nesave delja, a te vakerel deka na kergja len. Ne mora stalno te značinel, sar so vakeraja stalno, deka taro akala bukja šaj te oven asavke problemija, ama te džanen deka o šerijati pendžarela asavke vrsta taro sihr, sar so sine poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem prividinela pe leske sine, avela pe leske sine, deka isi le ibadeti pe romnencar, a ustvari na sine le. Akaja vrsta taro sihr sine kerdo hem e poslanikoske da alejhi salatu ve selam. Akava i tano nakratko baši akaja vrsta taro sihr, pa inšallah, koga Allah ka del vreme, ka družina amen panda jekhe vrstaja taro sihr, te šunen so panda isi taro akala bukja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.